Oke, ini adalah converter buat headset sama charging untuk iPhone ya. Karena iPad gua tuh ini nggak support headset to Type C yang untuk Android, jadi kita harus beli khusus untuk iPad. Aduh, ternyata coba cek untuk barangnya, semoga nggak ada ini guys, nggak ada minus ya. Soalnya untuk pengirimannya tuh udah 6 hari nih, males cok nunggu pengirimannya. Tuh, ini barangnya kecil. Oke, barangnya kecil, masih disegel ya. Kita coba buka guys, semoga tidak ada minus. Wih, ternyata kecil ya. Buset, kecil banget. Kirain segede, sorry. Kirain segede apa namanya? McDodo itu mah. Oke, Type C. Karena kita pakai iPad mini 6 ya, jadi udah Type C ya. Kita coba colok. Bentar. Nah, ini kan bisa charging sama headset guys, jadi kita bisa sambil ngecas sambil ini. Oh, masuk guys, mantap.